Alongsi dolo, Hanjanglangso ladak Seva Kendro adung isi itum Arleng adukan. Chu chingtip akulat, ladak chu kangtip. Kelang me susu kali, alang pachelonjot, pachelonjot achingtip thek, pu alangli henlo korte lekthe sangho jo. Lasi neta non ladak si vanglo chu chingtip-i pu. Lasi kadokave ta chu chingtip-i ning hang atum do pute dak nanghumri tame dei ho. Kangtip style pelang methek pilo lake. Ekdom film actor ateng ateng tip thek lo lake. Yo. Style abang ke palang mepikpo hairstyle ke. Lasi nangtum ta ning dok le pute dang chingtip ta chok. Lapen namnam ta jumhek. Lapen kangtip abang ta nangkaprek kalilo. Jo lake itum methang amonit lo. Itum ajirpo lo, mate korte lo. Chingki mepik lake kangtip abang ta. Guys, lasi kosonlo, langme ma langno yo. Ha, nanglang tha, chinglit lo ma ho, actor, actor atheng lo ma ho. Dak along dolang mepik pik lo yo. Di. Lasi kangtip ke langmepik, nangtum ta ning hang pute chingtip ta chok dei. Uge lake ajirpo lo yo dei, nephan chu nangkangtip abang lo. Chingtip thek pik lo lake. Actor ateng ateng hair cutting thek lo lake dei.